Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Lakhain Karatok Dwarbagori constituency ke parlo deitor along bangke thom risim kang tangke odasong pulis asai khi arideng kachingnang. Penang arni pen deitor OC Bikas Bidut Borua pen joy pen risim kang tangke otmati hileke ot asong akimi dopu birta longsi dode sang se pen birta longsi kiri asai denglu bangso pen ajok arkoini phaikrei hini arni deitor alongsi bangke thom hileke ot asong KBLA mate Karbi Border Liberation Army klembang phu aphan nep ingnang ponlu. Perangke atum pen birta ke tokbom ahut kachini dun atengke bangke thom heleke ot asong akimi atum amen laki Jonas Singh ingti artanikan ingkoratrok asar bura amen mamen sardoka ingti arong bapuram tokbi PS dolamar alapen bikrom ronghang artanikan ingkoi asar bura amen bapu ronghang arong rong teke hemari ronghang PS deitor lapen Jacob Kiling asar bura amen Baliram Kiling arong sarbura rongpi PS choki hola pusi birta ke tokbom aporahut ang thekpon. Bangke thom heleke ot asong atum arideng pen ke long pon lake diman patisi long chot lapen non amat bangke thom atum aphan diphu hem kangsam pon etlo pusi berta long dun tarpung men dorsing tokbi Karbi Anglong News. Nihang long ri Karbi lamet amai ke cheng sining kan hini pen isek amai pi okereng pathu aklam along pini pen ke bang cheng pon. Ni pialam ni ching hon chinam pu athe BN ponsi nihang Karbi Anglong lamet amai okereng aro amai atum pen chepatior pi ponsi ke cheng sining kan hini pen isek amai pi pini ar koini phai krike thom arni pen cheng ponlu lamet lamchong ke pachan ponji aphan Karbi lamet amai okereng aro atum pen matha ponsi nihang longri Karbi lamet amai chepatior pi ponsi pini ar koini phai krike thom pen pang cheng ponsi ni phai kripli arnian okereng pathua aklam along ke paman ponji along tirikam amai me phu gulap kro ahin ben lamet lamchong kaching hon abang phu bang phi atum aphan bangso arani kachidong dun eji aphan choning report ke cheng siar ni bangso amaya long nomati local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council Ritesh Inghi humridam habar khe ten Sivaram Kro Karbi Anglong News. Karbi lamet amai ihang longri ini keceng si arni da ini kewang ke ningarong apangsi daktiri kama mai tumapam nilialang li tumapam ningaklong pencuru lo asi ilitum Karbi lamet amai ilitum kaike dan ningjil ilitum Karbi lamet lamjong jong si pang tangji pulute ininga klong pen ilitum cinghon angji jong si ininga klong pen cinghon lu pulute ilitum menang level sitamelo ilitum ledunji lasi Karbi atum sitamelo dun lam tomo kethegatum hirjir kethegatum tum sitamelo that was so platform along jong si banglo pulute ilitum menanga diman palidul po lasi non owi kimia tum sitamelo school level mate college level along same ponang po lasi standard tamelo ilitum lahai tamelang ponang po lasi ilitum la sorting penlo pulote ilitum klempon dampame ininga klong pen klempen pulote Karbi lameramai la pen Karbi lam ponon tomo ponon bang adimason bang khayason ilitum sitamelo menangan irthi isi level along bang ilitum ta ledunji pu lasedak okrenga hawar along kadung we arada korti injir tum sitamelo pini ani kang sampen la ke reception ke chenglo la pen pena balong sitamelo ke thekiding ke the tum sitamelo dak wang lupul ningarong parji la penili tum dak reception committee penili dak local MSC hoy kadung we lamet lamjong ke pangtangi aphan ke nili kai keta duji la pen kai keta cerap situ dunji usi nili dak rata tuma phan la pen Karbi Anglong solang rata tuma phan ta nili hin pen puan ma nili contribution GP pon GP si nang le to athingu lame thethini sitamelo nili chai pa Rong doing tiarong amikar ke dodon prong timung rong par atum chingki chethan mate kachiler ajaime ke paman pon arkoini phai krei hini arni lakhain korapli deopani constituency ke parlo athak arnam langpi rong do ingti arong along ke do timung rong par asor kachiler mate chethan chimuna amai sitami peman pon labangso kachiler mate chethan chimuna amai along
mai chari pon ramson rong phar ahin ben si mai chari pon lo lason sialo hi sarpo aman pen ka chetong don rong do ingti arong asar pen danglo rong si amikar sarlar atum chetong don lason si bangso ka chethan chibon ma de ka chilir ponang kok laki puno e pisar ka che hang nang ji koson ana phutung kang toi kang dai lasi a phutung kang toi kang dai along ka che hang aron pachok limji aphan pusi bangso mai paman pon loputa pherang kyang nu than pachini ponนี่ตุ่มกระจิงรุมละแค่นี่ตุ่มตัวนี้2022อันนี้กันที่นี่ตุ่มแจงล้อแล้วสิ่งนี้ก็นี่ตุ่มละตอนนี้ต้องทำเป็นพิเศษอ่านจราปุยตัดเป็นนี่แกปุยนุชไปนี่อาลูฮีจะพาปนสิน่าจะต้องทำเป็นนี่ต้องโปรแกรมล่องในตุ่มรักของผ่ากันปีโดในตุ่มรักมันในการเซ็กเป็นani fu curap penang ke sini tu bangso amai sini ke dipon lasi ni tu sini kadang cetong do rong asal do dan kerang ke kado lebih rap do nang an cetong don koi thong chep an bag do tak ini itu melong na cetong do bangso farman itu mahan an pen thik pon tu ye pan itu pon la ju tham oni li the paklang de li oni li the keนี่มันตามต้นผ่านี่ตาย37นี่ตุ้มลาเป็นคนคนนี้กันโอเคไปตัวนี่ปุ๊ตุ้มอันนั้นแต่เป็นตุ้มกี่แหวงแกอัปลังนี่ตุ้มมารองแกดวาริสาบุนี่นอนนี่ลีนั่นตัวน้องชนี่ลีแกเราสอนปักแรงดนจีแกนี่ลีมาเลยบางโซดวาริสาอารมณ์พารองนี่ลีพังแต่เราสอนนอนนี่คอนแทคลมบอร์พีจีเราสอนลมบอร์ลงเป็นอลังลีนหอกเลยalang tum dos tamila dua sa narat arong khatum mili phandak upper dopani ini monsing SGB lapen itu contingency ke dak de pani anam nang contingency long sini itu mili ria ke dak monsing to ria ni rong ke frank ke rong doing ti pesi gomela ke cetha lapen dak mili pini laso along ni phone number GPG 9101 085 158 bani lombor long nang letum no nili phan la so dwadi sara arong phatum do pute nili phan la so contact lombor along nili phan dak na humri khat si nili chuning ri lo nilam thelan ia long tourist asai hem pangram su nijang Karbi Anglong hamren pen ka hilo kilometer ingkoi da phoso se soche constituency ke parlo Meghalaya la pen Karbi Anglong ahoy ke dai ia long ke do kijoi kelang adim tourist asai hem ingram su nangli mohor ke theklong pen ko pisi puji habit puloma mate kijoi kelang adim bonta lake ahoy ke dai along arong angkang tourist hawar arat atum kijoi dampen ning karong kachipinai adim lo Karbi Anglong Autonomous Council Tourist pen labang so ahem aphan kelang abang bibedet ma Karbi Anglong Tourist pen ko an ardi humpon pima ke thek daklo athe tourist ahem arlo keter hong ajo bab kangram ningduk meme puta hawar arat atum pen chethan pon ni hang Karbi Anglong di phurong sopi along ke kijoi kelang adim no thengpi arboretum sonsi penang ando lapen kai ke tami pangthir et bonta nijang Karbi Anglong border ke dai along ke kijoi kelang adim ke penang ando voiphit sitami along tourist council pen kelang pangkhribi ason mandet athe kangram ta hem kanglum thupu non ki khimom BJP a sarkar along mei lang towar kijui kelang adim kaching thor amo ke claim ason thak si adui ahoy ke do arong along breakjam kelang me adim along Karbi Anglong Autonomous Council pen nang pamat ason di mesenji athi bang adet appear the along ke ajat ason along tami anam hangdet park garden museum tourist waterfall historical place lapen aswa sabarpi barsutami anam pinang Karbi Anglong Tourist pen RD humpen tourist asai hem along mesen kapamat pon asai claim puti tebok terai arat tami angtan pen kewang atum anam hanglong ji apot lupusi hawar arat atum pen chethan pon